ГьитӀинав МухӀаммад, дида рагӀана дуца абулеб бищун дугӀа къабулаб бакӀ какда хадуб букӀунин. Бокьилаан лъазе, гьеб паризаяб какда хас гьабураб жойищ яги бокьараб суннатаб какалда хадуб бугеб жойищ? Гьелъул баян кьуни цӀакъ бокьила. Инхоса ГӀали-хӀажияс азкарал абураб бакӀалда рехсон буго бищун къабула дугӀа, рада кьвахъун гьабураб, хадуб къабулаб дугӀа какда нахъа гьабураб, цинги къабулаб дугӀа эбел-инсуца лъималазе гьабураб. Гъодина къагӀида буго гьелъул. Паризаяб какда хадуб основной. Суннатаб как батӀалъи гьечӀо, бищун гӀибадатазул, черхалъул гӀибадаталъул хирияб гӀамал буго как. Бокьани дуца зухӀаялъул как бай, бокьани авабиназул бай, бокьани тагьажудалъул бай, бокьани паризаяб бай, как бан хадуб дугӀа къабулабилан абула. Гъо дугӀаги цин «АлхӀамдулиллагь» абун, цинги салават битӀун, цинги бакьулъги рес ракъани, ахиралдаги рес ракъани гьедин, гьелдаги тӀаде «Я АрхӀамар РахӀимин» лъаб-лъаб нухалъ абун, гьарараб къабуллъулиланги абула.